porque está aquí ¡El perro mocho! Ahí va, que baile este amigo y pues toda su familia. Adelante, señores, señoras y señores, amigos todos. Ahí les va esto que dice. Escuche la que dice. Nuevamente, de verdad, gracias, muchas gracias por ese afecto que sienten por este grupo. Voy a permitirme mandarles un saludo a cada esposa de los elementos que están aquí presentes con ustedes del Grupo Fogata. Me comentaba un amigo, dice, oye, mi vieja me dijo, oye, ¿cómo le voy a hacer? También quiero bailar contigo, ¿y qué le hago? Pues dice, pues mejor súbete para arriba porque yo para bajarme no puedo.
Así que ese es el sacrificio que tiene que hacer cuando un elemento, cuando los grupos son pues más importantes. ¿Por qué? Porque ustedes los hacen importantes, porque ustedes como público, ustedes como seguidores, no tan solo de Fogata, sino de cualquier grupo, son principalmente ustedes el público, la gente que le gusta la música, y la música es bien variable, ya saben, hace ratito, música ranchera, música norteña, esa que le dicen música duranguense, música de banda, en fin, hay música de todas las músicas. Así que muchachos, vamos a continuar con Grupo Fogata, mandándole, ya dije, nuevamente, respetuosamente, un saludo, señora.